Selamat pagi Pak Bos. Hari ini kita masih di Kota Tahu Kediri. Kita mau jalan-jalan ya ke arah wisata tersembunyi terbaru di Kota Kediri. Namanya Bukit Gandrung, Tanggul Asi, masuk di daerah Medowo, Kecamatan Kandangan. Nah, di sini kita sudah mulai mau perjalanan. Ini perbatasan Kecamatan Kepung sama Damarungan ya, atau Kandangan. Ini nggak asing lagi kalau jembatan Kandangan ini bagi orang Kediri. Karena apa, ini kemarin waktu kejadian Gunung Kelot, di sini terlewati hampir penuh airnya. Oke, nanti keseruannya seperti apa? Lanjut, budal Pak Bos. Selamat pagi bro. Oke, hari ini sahabat-sahabat Pak Bos kabeh neng Indonesia, Singapura, mancanegara. Oke, ade mlaku-mlaku lagi neng daerah Medowo, Kandangan, Kabupaten Kediri. Perjalanan dino iki rek kita mulai dari Pasar Kandangan. Iki pertigaan nang nganan yang Malang, nang kiri nang Jombang. Nak lurus ini ngomongin Mbak Sri Utami. Ya. Oke, Pasar Kandangan iki kebanyakan wong-wong gunung sing moro rene. Ya wong kutha ya akeh, tapi akeh-akeh wong gunung. Oke, teko Pasar Kandangan iki rek ade lurus ae, tapi yo menggok barang nabrak engko. Oke, perjalanan iki lewat sawah, selain itu kudu disiapkan mental fisik, tapi ojo lali ya buka panganan dhewe-dhewe. Oke, sebentar lagi kita nyampe bro. Oh, nggak sabar lagi kita ketemu Bukit Gandrung. Sampai di sini kita disambut beberapa pohon bro. Ada pohon jati, pohon cemara yang bisa menyejukkan mata kita. Lagi saiki ning wisata terbaru Bukit Gandrung, luar biasa ya. Ini wisata alam spesial hari ini di channel kita Budal Pak Bos. Yoi. Oke, buat sahabat Pak Bos semuanya yang ada di seluruh dunia ya, di planet bumi atau di luar bumi ya, hari ini kita sudah tahu di keadaan sejuk sekali. Moga ya. Nah, semoga teman-teman atau sahabat-sahabat Pak Bos hari ini yang melihat channel ini nanti bisa berkunjung di daerah sini, Medowo, Kandangan, masih Kabupaten Kediri. Nah, oke, ini ada wisata terbaru ya di Bukit Gandrung ya. Ini Bukit Gandrung Tanggul Asi. Oke, jadi teman-teman lagi wis hampir sempurna ya, 70%. Ada kolam renangnya juga masih belum terjadi. Kok kabeh karena ini rekomend sekali buat Oke, selain alam rek, pemandangan ini gini enek wisata buatan, cuma saiki je mulai dibangun, jadi belum sempurna. Tapi di pastekno rek, nah awakmu rene gak bakalan nyesel, soalnya iki luar biasa tempatnya. Lah saranku lah rene ojo dhewean Pak Bos. Engko rene ora entuk seneng, malah entuke mau ngenes. Soale ning kene akeh wong pacaran. Hahaha.
Aduh, kesel rek, wis muter-muter ya Bukit Gandrung wis luar biasa. Piye gaya linggoku siap bro dadi Pak Lurah. Gaya lirek ya. Oke, Bukit Gandrung emang rekomend sekali ya buat konco-konco kabeh, konco mesra, konco galak wis kabeh. Pandang kemerlang yang mripatmu terpampang gambar waru ning atimu. Kisah Moror ini luar biasa ini alam ya menyatu ini langsung ini harus luar biasa fenomena monumen ini sebagai tanda. Jadi dia ini posisi ini paling pojok di daerah Kediri. Nah sebelah utara sini wis masuknya Kabupaten Jombang. Nah di balik gunung sebelah ini masuknya Kabupaten Malang. Nah ini intinya Kediri paling ujung. Jadi suatu saat nanti monumen Gandrung ini atau Tanggul Asih ini ada monumen yang lebih luar biasa lagi. Jadi konco-konco bisa mengabadikan momen-momen terbaik. Nah oke, jadi lagi untuk referensi kemarin Bukit Gandrung kita udah datengin ya. Jadi besok teman-teman bisa kasih komen ya untuk Buddha Pak Bos ini apa konyang gimana rek. Nah tangga ada Buddha ya, seperti satu semakin sahabat-sahabat Pak Bos kasih dukungan buat kita ya berarti ada panggah Buddha terus. Oke, jadi kurang lebih seperti